Wel, siwmai, blwyddyn newydd dda, croeso enfawr i chi. Gobeithio bod chi gyd wedi mwynhau y gwyliau a bod chi'n hapus i fod nôl yn yr ysgol i weld eich athrawon a'ch ffrindiau i gyd. Croeso enfawr i chi i wers fyw gynta 2025 a heddi i ni'n mynd i fod yn gweithio ar chydig o sgiliau. Ni'n mynd i fod yn dechrau gyda sgiliau eitha sylfaenol yn defnyddio Express mwyn i ni cael pennu ein addunedau blwyddyn newydd, ein New Year's resolutions, y pethau yna i ni wedi penderfynu bod ni'n mynd i wneud falle tyma bach yn well eleni yn 2025. Ni'n cael cyfle i gael dalen newydd, dechrau newydd ar ddechrau blwyddyn, a ni'n gallu anghofio felly os ydyn ni wedi methu ar ambell i beth llynedd, wel, llwn ni drial to leni, ynddo fe, dim problem o gwbl. Felly, croeso enfawr i chi. Mae yna arlwy gyda ni o wers i byw ar hyd y flwyddyn wedi cynllunio am yr hanner tymor cyntaf yma a chydig ar ôl hanner tymor hefyd. Yn barod i'w archebu ar y ffurflen. A athrawon chi'n gwybod na, achos chi wedi bod yn barod i archebu'ch lle ar gyfer yr wers yma heddi. Nawr te, rhywbeth newydd hefyd yw i ni yn lawnsio cystadleuaeth creu ffilm, a mae hwn ar y cyd rhwng Adobe a Hub. Felly, os licech chi gymryd rhan mewn cystadleuaeth Gwyl Ffilm 25, yna athrawon ewch draw i chi gweld fan ar y sgrin fan hyn, ffordd arall, fan hyn, fan hyn, gwylffilm25.express.cymru. Os ewch chi athrawon i fyna, mae'r wybodaeth i gyd fyna, a mae yna fideos tutorial ar y ffordd hefyd i helpu chi gyda gwahanol syniadau. Felly, thema'r wyl ffilm yw cynefin, felly mae eisiau i chi i greu ffilm fer yn defnyddio Adobe Express, wrth gwrs, ac ar y thema cynefin. A mae cynefin, wrth gwrs, yn gallu meddwl lot o wahanol bethau, gallu fod yn cynefin yn y myd natur, felly cynefinoedd gwahanol anifeiliaid ac yn y blaen, neu wrth gwrs gallu fod eich cynefin personol chi, felly eich ardal leol chi, neu hyd yn oed eich cartref chi, neu allech chi fynd yn ehangach a siarad am Gymru gyfan fel ein cynefin ni, neu eich sir chi, wrth gwrs, felly allwch chi ddehongli'r gair a'r teitl cynefin fel bynnag i chi eisiau. Reit, felly ewch draw fyna, gwylffilm25.express.cymru, athrawon ewch draw fyna, llwch chi gyfrestru'ch diddordeb y gyntaf fel bod chi'n neud siŵr bod chi yn cael e-bost pan fydd na fideos tutorial a pethau newydd yn cael ei ryddhau. Felly athrawon ewch chi fyna, gwylffilm25.express.cymru i gyfrestru'ch diddordeb ar gyfer yr wyl ffilm. A bydd gwobre, a bydd seremoni ar ddangos ar gyfer ffilmiau sy'n cyrraedd y restr fer ac yn y blaen. Felly cyffroes iawn, felly newch yn siŵr bod chi yn mynd draw fyna i gael golwg. Reit, beth am heddi te? Wel, heddi cofiwch yr tair reol air o'r sesiynau byw yma. Un, oedwch os oes angen, os ydw i'n mynd rhy gyflym, gasgwch pause, a oedwch. Yn gweud hynny, fi yn mynd i mynd nôl a mlaen rhwng y porwr a'r iPad ac yn neud popeth just y bod dwy waith. Felly bydd hwnna'n rhoi chydig o amser ychwanegol i chi tra bod fi yn ailadrodd pethau ar yr iPad. Bydd e-bost yn dod mas am rhyw 4 o'r gloch prynawn yma gyda thystysgrif i bawb sydd wedi cymryd rhan. Os dim rhaid i chi wneud y ddwy weithgaredd, mae lot o ysgolion jyst yn ymuno ar gyfer y weithgaredd gyntaf a wedyn yn gadael achos felly bod rhywbeth arall mlaen gyda chi bore yma. Felly, thystysgrif i bawb sydd wedi cymryd rhan, os dim ots os ych chi wedi cwblhau y ddwy weithgaredd neu beidio. Ac yn ôl am wedyn, hawliwch parti pizza. Nawr, allwch chi gasglu pwyntiau i hawlio parti pizza. A chi'n gwybod beth, mae'r dudalen heriau sy'n sgrolio ar waelod y sgrin fan hyn, mae gwybodaeth am y parti pizza ar waelod y dudalen heriau. Felly, na i ddim siarad amdano hwnna nawr, na i siarad am hwnna pan fyddwn ni ar y dudalen heriau. Felly, sôn am y dudalen heriau, dewch chi gael neidio draw te un sgrin i fan hyn, dyma ni, a dewch chi gael golwg ar y dudalen heriau. Felly, i gyrraedd fan hyn, ewch i'r ddolen sydd ar waelod eich sgrin chi, sef bit.ly addunedau 2025, bit.ly addunedau, bit.ly/addunedau 2025. O, wedi gwneud job i gwael o hwnna. Wedai fe to. bit.ly/addunedau 2025. Right, na fe, wedi gwneud o'r diwedd. Hefyd, cofiwch ddweud tro mai, rowch eich sylwadau mewn. O, bydeis, symud hwnna nawr.
cofiwch roi eich sylwadau, athrawon, allwch chi wneud e ar YouTube, sylwadau, comments ar YouTube, neu ar streamiad yn iawn, neu, os nag ych chi'n gwneud un o'r ddau beth na, mae croeso i chi athrawon i ymateb i'r e-bost nes i ddanfon gyda'r dolenni bore yma. A mae'r e-bost rhagor dy fi ac yw'n i gael eich helos chi lan ar y sgrin. Felly, os ych chi moyn shout-out, rowch sylwadau yna lle ar YouTube, streamiad, neu dyfonwch e-bost draw a gewn ni fel lan ar y sgrin. I agor y dudalen heriau, os oes iPad gyda chi wrth gwrs, allwch chi sganio'r cod QR sydd ar y sgrin nawr hefyd. Right. Fi'n mynd i oedi fyna am eiliad, jyst i anadlu. Fi wedi cael e-bost, dych chi'n gweld, efe rhywun yn gweud helo yw e. Nage. Nage wir. Nage. Rhywun yn dweud bod nhw'n mynd i fod yn dal lan gyda'r recordiad. Ie, mae hwnna'n iawn. Cofiwch hefyd athrawon, os nag chi'n gallu wastod ymuno'n fyw, allwch chi gofrestru beth bynnag am y sesiwn fyw, a wedyn defnyddio'r un dolenni sy'n mynd i'r sesiwn fyw i wylio'r recordiad dy pryd mae'n siwto chi. O, ni wedi cael yn helo cynta ni. Pwy sda ni ma? Wel, diolch yn fawr iawn i chi. Bore da, dosbarth pen yr allt, Ysgol y Bedol. Siwr i chi draw fyna, Ysgol y Bedol. Croeso mawr i chi. O, a mae da ni ddosbarth arall. Miss Hitam yna, meddwl, hei, hang on. Dim just un dosbarth o Ysgol y Bedol sy'n gweud helo. Mae da ni dosbarth Ffoland hefyd yn Ysgol y Bedol. Wel, mae'ch cryfder eich wifi chi yn cael profad bore yma, gyda 2 ddosbarth yn ymuno. Wel, croeso mawr i chi. Right, diolch yn fawr i chi, athrawon Ysgol y Bedol, am eich sylwadau. Dewch mewn eich helos, bawb arall hefyd. Fel bod Ysgol y Bedol yn gwybod bod nhw ddim ar ben eu hunain gyda ni fan hyn heddi. Right, nawr dewch i ni gael gweld beth ni'n mynd i fod yn neud heddi. Her gyntaf yw, ni'n mynd i fod yn gweithio ar ein addunedau. Felly, dechreuwch feddwl nawr am addunedau, a mae'n rai i fan hyn. Nawr, meddyliwch am ryw 4 i 6, lle chi'n neud just 3 hefyd, sy'n rhaid i chi gael gymaint o beth da fi fan hyn. Iawn? Felly, meddyliwch am ryw 3, 4, 5, 6 adduned. Rhywbeth i chi'n mynd i drial wneud yn well eleni. A dyma beth ni'n mynd i wneud. Ni'n mynd i greu rhywbeth tebyg i hyn. Ni'n mynd i fod yn dangos yn addunedau, yn symboleiddio'n addunedau gyda eiconau, fel cywch chi weld fan hyn. Ni yn mynd i fod yn rhoi wedyn cylchoedd lliwgar tu ôl yr addunedau, tu ôl yr eiconau, mwyn dangos nhw'n well a dod ychydig o liw i'r dyluniad. A wedyn ni yn mynd i disgrifio nhw gyda blychau testyn, a wedyn ni'n mynd i fod yn meddwl yn ofalus hefyd am yn dewis o ffontiau fel bod e'n hawdd i'w ddarllen ac yn glir. Wedyn, yn yr ail her, ni'n mynd i fod yn ychwanegu at ein poster addunedau gan ddysgu sgiliau animeiddio. Felly, ni'n mynd i animeiddio'r testyn. Ni hefyd yn mynd i fod yn rhoi falle cymeriad mewn na, animeiddio cymeriad cartŵn, a rhoi fe mewn yna. A falle yn dweud am yr un i chi meddwl sy'n fwyaf pwysig o'ch addunedau. A falle rhawn ni roi chydig o gerddoriaeth cefndirol mewn na hefyd. Llwyth o sgiliau hyfryd defnyddiol heddi. Nawr, ar waelod y dudalen heriau, mae hwn i'r athrawon fwy na i chi disgyblion, dyma ni wybodaeth am yr her Ysgol Express. A hwn oedd y trydydd peth, os chi'n cofio, le allwch chi ennill parti pizza. Ond allwch chi ennill mwy na parti pizza. Felly dyma'r her Ysgol Express fan hyn. Allwch chi ddefnyddio'r recordiad y wers fyw, iawn? Neu os mae Ysgol y Bedol bron o bod na'n barod yn ystod y wers fyw. Beth sydd eisiau chi wneud yw cwblhau o leia un o'r heriau ni'n wneud heddi gyda dros 100 o blant yn yr ysgol. Felly, falle byddai'n pawb yn gallu wneud e nawr yn fyw, ond falle gall dosbarthiadau eraill wneud e gan ddefnyddio'r un doleniau chi wedi defnyddio i ddofyn yn heddi mwyn gwylio'r recordiad. Iawn? Felly, os ych chi'n gallu cael dros 100 o blant yn yr ysgol, neu os ych chi mewn ysgol yn llai, mae hwnna jyst yn gallu bod yn pawb o flwyddyn 3 i 6. Felly, pa un bynnag o'r ddau na sy'n rwyddau i chi, pawb o flwyddyn 3 i 6, neu dros 100 o blant, un o'r ddau na, pa un bynnag sy'n haws i chi, i gymryd rhan mewn o leia un o'r heriau, a sdim rhaid i hwnna i gyd ddigwydd heddi, gall hwnna ddigwydd dros yr wythnos nesaf. Os ych chi'n neud hynny,
Tynnwch luniau o'r dosbarthiadau wrthi yn gweithio, fel tystiolaeth, a llenwch y ffurflen y thrawon sydd ar y botwm glas na ar y gweilo fyna. Unwaith chi'n gwneud am y tro cyntaf, bydd Adobe yn danfon pecyn swag, pecyn o wobrau i'r ysgol i chi, i'r mwyn gweud da iawn am gymryd rhan yn yr her ysgol Express. Nawr, os newch chi hwnna dair gwaith, felly enghraifft, felly bod chi'n mynd i wneud y heddi gyda'r addunedau, a felly bod chi'n mynd i wneud wythnos arbed enni wythnos nesaf, a felly bod chi'n mynd i wneud diwrnod defnyddio ryngrwyd y fwy diogel ar ddechrau Chwefror neu rhywbeth fyna. Unwaith bych chi wedi wneud her ysgol Express dair gwaith, a cofiwch chi'n cael swag pob tro, ar ôl y trydydd tro, bydd Adobe yn talu am party pizza i'ch ysgol gyfan chi, pawb yn yr ysgol. Bydd chi hefyd yn cael gwobr i roi ar y wal yn dweud bod chi yn ysgol arweinwyr Adobe Express, a bydd yr staff sydd wedi cydlynu'r holl beth yn cael statws arweinydd ysgol addysgwyr creadigol Adobe. Iawn? Felly, os chi'n moyn cymryd ran hwnna, na gyd sy'n rhaid chi'n gwneud yw cael 100 o blant neu pawb o flwyddyn 3-6 i gymryd ran a sim rhaid nhw'n neud yn fyw. Rhaid, gobeithio hwnna'n neud synwyr, fi'n gwybod lot o wybodaeth fyna, ond thrawon ewch nôl y dal heriau a allwch chi gael golwg yn yma. Rhaid, dewch i ni gael neidio mewn te ar gyfer y weithgaredd gynta, a ni wedi cael, helo bach arall, siwr i chi, Mr Rogers, draw fyna yn ysgol Bryn Saron, croeso mawr i chi draw fyna. Fi wedi cael e-bost y cwpl o ysgolion heddi, oedd wedi cyfrestru, a sy'n gweud, sori, dyn ni'n mynd i ddod achos ni'r gau achos yr eira. O, wedyn chi beth, sdim eira dy fi fan hyn, no. Sdim eira fan hyn, o gwbl. A wedyn mae dyn ni un arall dyn ni fan hyn, dewch ni gael e lan ar y sgrin. Fi wedi cael neges arall ar e-bost. Gewn ni fe lan ar y sgrin nawr. Dyma ni. Helo Mredydd, bore da, blwyddyn newydd dda, gan ddosbarth bendigeidfran Ysgol Bro Dyfrdwy yn Sir Ddimbych. Wel, croeso i chi lan yna, Ysgol Bro Dyfrdwy yn Sir Ddimbych. Croeso i chi a diolch i chi am y neges, mis. Diolch yn fawr. Right, wych i ni ddechrau, siwt. Right, dewch i ni gael neidio draw i Adobe Express, te. A dyma fe fan hyn. Mae da fi ar tab arall fan hyn. Iawn? Tab arall da fi fan hyn. Felly, dyma Express fan hyn. Nawr, ar hyn o bryd mae Express yn Saesneg. Mae angen i ni i newid Express draw i'r Gymraeg. Felly, os mae'ch Express chi yn Saesneg, fel fe i ni, na gyd sy'n eisiau chi wneud yw dod i'r cornel top ochr dde, drws nesaf i'r gloch, fe welwch chi eich avatar. Nawr, trwy hwb, mae'r avatars na gyd yn liw glas golau, dwi'n meddwl. Chi cliciwch ar y cylch glas golau, neu'r cylch yma yn y cornel top ochr dde. A wedyn, cliciwch ar settings. Iawn, cliciwch ar y gogen, ar y gogen sy'n dweud settings. A bydd hwnna'n agor y ffenest gosodiadau i fyny. Fel hyn. Iawn? Nawr, na gyd sy'n angen i ni wneud yw ar yr un top fyna, y gwimplen top fan hyn, chi'n gweld mae'n dweud English United States. Cliciwch ar y gwimplen, a'r dewis cyntaf yna o dan English United States, right ar y top ble ni'n heiddi bod, mae Cymraeg. Newidwch e'r Gymraeg, a chi'n gweld nawr mae hwnna'n dweud gosodiadau yn lle settings, a just ceiwch y ffenest yma i lawr gyda'r X, a dyna ni bydd e'n ailwytho a i ni nawr yn defnyddio Express yn y Gymraeg. Right. Nawr, i ni yn dechrau bant heddi gyda chynfas sgwar. Felly mae angen prosiect sgwar arno ni. Nawr, i ddechrau gyda cynfas, gyda papur siap sgwar, beth sy'n eisiau chi wneud yw dod draw i'r smotyn glas yn y cornel top ochr chwith. Glas piws, sa'n siŵr beth yw e. Y smotyn glas, cornel top ochr chwith, gyda'r plus yno fe. Clicio ar hwnna. A fe welwch chi fan hyn, o dan cychwyn arni, creu, a wedyn welwch chi fan hyn, mae'n dweud sgwar. Iawn, cychwyn arni, creu, sgwar. A na fe, i ni wedi agor ein prosiect sgwar i fyny. Right, nawr, y peth cynta i ni'n mynd i wneud yw dechrau gyda'r eiconau, yr lluniau bach sydd yn mynd i ddweud wrtho pawb beth yw'n addunedau ni. Iawn? Felly, enghraifft, a mae croeso chi ddwy'n fy rai os chi eisiau, enghraifft, fy dduned gyntaf yw i fwyta'n fwy iachus.
Cechwn ni gyd neu na, cechwn ni felly bwyta'n fwy iachus. Felly, a mae lluniau dy fi fyna o ffrwythau fyna. Felly, i ychwanegu'r eicon yna, na gyd sy'n rhaid fi wneud, ar Express yw dod draw i'r ochr chwith i'r elfennau. Yr elfennau. Pyrrwch y foeni fyddai'n neud o'n i gyd eto ar yr iPad os ydw i'n mynd ychydig ydw i gyflym i chi. Pyrrwch y foeni. Elfennau ar y chwith. A lan ar y top, i ni'n sgrolio draw i'r eiconau. Reit draw i'r eiconau. A mewn yn hyn nawr, mae rhaid ni chwilio'n Saesneg, mae'n chwilio felly am ffrwt. I gwpan, i dot, t, ffrwt. Dyma ni, chi gweld, na'r ddelwedd fyna nes i ddefnyddio, felly na i treol dewis i'n gwahanol trwy'n. A ar gyfer hwn, achos bod fi'n mynd i roi'r cylch lliwgar yna yn y cefndir, dwi'n moyn yr eiconau sydd yn wag, sydd ddim wedi lliwio mewn. Chymod? Felly dwi ddim eisiau hwn, achos mae hwnna wedi lliwio mewn yn ddi. Dwi eisiau rai yma, rai sy'n ddyn wag. Hwn. Dim hwnna. Hwnna'n iawn. Chi'n gwybod beth da fi? Bowlen ffrwythau yna'n iawn, ond nid rhywbeth fel hyn sydd wedi lliwio i mewn yn ddi. Nid y rai solid. Right, felly, dwi'n mynd i ddewis llun o'r ffrwythau. Chi'n gwybod beth? Un o'r hoff ffrwythau yw pinafal. Felly, weles i pinafal. Dyma ni fan hyn. Yn dwlia'r pinafal. Felly, dylen ni fita fwy o pinafal. A fe, na i roi hwnna fyna nawr. A dyna fi wedi dechrau. Nawr, mae croeso i chi nawr i ychwanegu gymaint o addunedau eich eisiau. Cofiwch nawr, chi'n mynd i fod yn rhoi testyn i bob un. Felly peidiwch a wneud mwy na 6. Ond mae croeso i chi wneud llai, iawn? 3, 4, 5, 6, rhywbeth fel yna. Iawn? Anelwch am 3 yn gynta, a os ydych chi ychydig fwy amser i feddwl am rai eraill, wedyn rowch rhagor mewn. Right, fi'n mynd i wneud o draw i'r iPad i ddal lan, a wedyn ewn ni mlaen. Felly, croeso i chi ychwanegu mwy o iconau nawr. Dwi wedi gwneud jyst yr un cyntaf yna. Croeso i chi ychwanegu mwy. Dwi wedi cael e-bost arall. Dych chi'n ei gweld? Efe rhywun yn gweud helo si ma. Ie, wir! Dalwch sownd! Fe rhywun arall da ni. Chi'n gael nhw chi lan ar y sgrin? Dyn. Pwy si ma? Connie? Helo mawr i ti myredydd. Wel, diolch yn fawr, Mrs Lionel. Blwyddyn newydd dda, o ddiwrth plant dosbarth 2, ysgol Llanon, Ceredigion. Cofion, Mrs Lionel. Wel, diolch yn fawr iawn i chi mychneges, a siomai blwyddyn newydd dda i chi hefyd, plant dosbarth 2, ysgol Llanon, draw yng Ngheredigion. Diolch yn fawr i chi am ymuno gyda ni. Gweithio bod i ddim rhy o'r i chi draw fyna. Right, iawn de. Draw i'r iPad, fel fi'n ei na. Fi ddim ngofio, fel ni popeth chi'n bod dros y Nadolig. Dyma ni, right, fi ar yr iPad, dyma dal heriau, a na i neidio draw i app Express, a dyma ni. Nawr, os chi'n cofio, peth cyntaf nes i o dechrau gyda chynfa sgwar, felly mi eisiau fi glicio ar y smotyn glas, y cornel top ochr chwith. Na fe. Cychwyn arni, creu, a chi'n gweld fyna yn y canol, fyna mae'n dweud sgwar, felly pwyso ar y botwm na sy'n dweud sgwar. Right. Dyma nghynfa sgwaru, a dwi eisiau ychwanegu eiconau. Felly ai draw, chi'n cofio ar yr ochr chwith, lawr tuag at gwaelod y bar offer ar yr ochr chwith, clicio ar elfennau. Ar y top fan hyn, mae eisiau fi sgrolio ar draws, chi'n gweld, dwi'n llithro mis ar draws i eiconau. A dwi'n mynd i chwilio fan hyn. Dewch chi gael neud un gwahanol. Beth na i trwy hyn? Na i neud. Ffonio teulu a ffrindiau. Chi'n gwybod beth? I fi yn anobeithiol am gadw mewn cysylltiad o bobl. Mae hwnna'n rhywbeth dwi'n wael yn neud. Felly na i roi mewn yn ffôn. P-H-O-N-E. Ffôn. Mae wir just angen i fi i roi caniad, chi'n bod, i aunties a uncles, a mae eisiau fi alw mam a dad, a chi'n bod, mae eisiau fi just, a ffrindiau gorau i'r coleg, just cadw mewn cysylltiad y pobl yn well. Mae'n rwydd i chi blant chi yn yr ysgol, i chi'n gweld eich ffrindiau bob dydd, yndych chi. Ond allech chi falle fod yn ffonio, chi'n bod, cymdogion, teulu,
Felly fi'n mynd i chwilio am lun o ffôn. O, dyma ni, ffôn yn canu, fi'n licio hwnna. A fe. Gret. Felly fi'n mynd i ddechrau gyda'r un na. Beth arall sydd da fi de? Chi'n mynd beth, fi'n mynd i wneud 3 ar y porwr a 3 ar yr iPad. Fel bod fi bethau gwahanol yma. Right, coginio rhywbeth newydd. Fi'n joio coginio, ond fi'n tueddu i wneud yr un peth bob tro. Felly, fi'n mynd i chwilio yn yr elfennau fan hyn am... beth mae'n chwilio am? Rhywbeth fel curry. C i gwpan Fi'n tueddu i coginio lot o pethau, chymod, fel pasta. Fi'n joio coginio cino di sil, rostio cig y math maweth. Ond licen i coginio mwy o fwyd. Fi'n joio bwyd gyda bach o spice yna fe. Felly, licen i coginio mwy o hwnna. Dyma ni, hwnna'n lun gwych yn dweud. Ydy, licio hwnna. Na fe. 1, 2. Iawn, a wedyn y trydydd yr uned ar yr iPad yn mynd i fod yn... mae e tu ôl i fi fan hyn. Hwn. Mae eisiau fi ymarfer mwy o'r piano. Dim esgus dy fi. Lle ni droi'n hadau rownd a chwarae fe nawr. Wel, mae esgus dy fi roed nawr. Ond, chi'n bod, mae digon o gyfle dy fi i ymarfer y piano. A chi'n bod beth, mae hwnna'n un o'r pethau i fi dyfaru mwyaf yw pan o'n i yn fachgen, nes i stopio cael gwersi piano. O'n i'n chwarae offrynau cerddorol arall, ond nes i stopio chwarae piano, a fi dyfaru'n ened nawr, bod fi ddim wedi dyfal barhau gyda'r piano. Achos fi'n weddol ar y piano, ond dim lot o siap a bod yn hollol onest. A licen i sy'n ni'n well. Felly, i fi'n mynd i drial ymarfer mwy o'r piano lenni. Right, dyna'r eiconau gyda fi fyna ar gyfer yr iPad. Dewch ni gael mynd nôl te. Fi'n siŵr bod chi'n brysur yn ychwanegu eiconau hefyd nawr. Ni'n mynd nôl nawr te i'r porwr i fi gael ychwanegu yr 2 eicon arall sydd da fi. Sef, beth fi'n mynd i wneud? Ymarfer corff a darllen mwy. Na fe. Right. Felly mae da fi'r bwyta fwy iachus, y pin afal. Felly ymarfer corff yn reolaidd. Nawr te. Na i chwilio fan hyn am rhywbeth fel jogging. Felly, jogging. Na ni, chi gweld na'r un cyntaf nes i ddefnyddio fyna. Os rwy'n gwahanol dy fi fan hyn. Sawl un da yma, ond os e? Mae bachan hyn. Mae'r person hyn i weld fel sy'n nhw'n ymarfer corff. Ar wyb. Right, great. A wedyn, darllen mwy o lyfrau. Right. Nawr, book. Neu reading. Book, felly, just book. Na fe. Pa un a ia. Na fe. Sicr. Fi'n dwlu ar ymarfer corff, ond dwi'n chwarae pêl drod bob nos lun, ond weithiau fi'n gorfod dweud bod fi ddim yn gallu dod, achos bod pethau eraill mlaen. Ond, heblaw am chwarae pêl drod ar nos lun, dwi'n wir yn gwneud lot arall ar hyd yr wythnos. Felly, dylen ni ffindo rhywbeth arall i wneud ar ryw noson arall. Neu, dylen ni dreul mynd am wac, yn y bore, rhywbeth fel yna. Dylen ni drial wneud rhyw fath o ymarfer corff arall yn ystod yr wythnos, dim jyst chwarae pêl drod a chwysu'n stecs bob nos lun. A darllen, wel, fi'n dwlu ar darllen, a fi'n darllen llwyth pan fi'n ar wyliau, ond dylen ni jyst darllen ychydig bob nos. Chymod? Yn lle, chi'n gwybod beth fi'n wneud? Gwastraffu amser yn sgrolio ar y ffôn. Na beth fi'n wneud? Gwastraffu amser yn llwyr. Sa'n gweld dim byd o werth ar y ffôn, o gwbl. Yn gwastraffu oriau yn sgrolio, a bydde fe'n well sy'n ni'n darllen. Felly, mae hwnna'n rhywbeth i fi wneud trial wneud yn well eleni. Right. Hei, athrawon, os ys da chi unrhyw addunedau diddorol, os ma'ch dosbarthiadau chi a unrhyw addunedau diddorol, rhowch nhw yn y comments, rhowch nhw yn y sylwadau, ni gael clywed beth yw'ch addunedau sydd â chi yn eich dosbarth. Os yna rhywun yn eich dosbarth chi ac adduned diddorol. Right, mae'n amser ni roi teitl nawr te un poster ni.
Cyn rhoi teitl, beth am i ni i roi enw i'r ffeil hefyd. Lan yn y cornel top ochr chwith, chi'n gweld mae'n dweud heb deitl. Nawr, mae Express yn arbed yn gwaith ni drwy'r amser. Felly, os mae rhywbeth yn mynd o'i le gyda'ch dyfais chi, os mae'ch Chromebook chi'n colli batri, neu colli y we, neu'n crasio neu beth bynnag, bydd eich gwaith chi wedi cael ei arbed. Iawn? Tro nesaf chi'n mewn gyfnodi Express ar unrhyw ddyfais, gallu fod yr un i neu ar un gwahanol, bydd popeth chi wedi wneud yn saff. Ond, mae yn syniad i roi teitl addas, rhywbeth fel Addunedau 2025. Beth am hwnna? Na fe, gret. Iawn. Nawr, i ni yn mynd i ychwanegu ein teitl. Nawr, i roi teitl, i ni yn mynd i glicio ar ochr chwith, ble mae'n dweud testyn. Chi cliciwch ar testyn. A i ni mynd i wasgu ar y botwm glas sydd yn dweud ychwanegwch eich testyn. Ychwanegwch eich testyn. Na fe. Nawr, mae hwnna'n dod mewn. Mae'r ffont yna'n wyn. Ar gefndir gwyn. Rhyfedd iawn. Newid hwnna i fod yn ddi am nawr. Ddim synwyr. Reit, a dwi'n mynd i newid hwn i ddweud Addunedau. Addunedau 2025. Iawn? Addunedau 2025. Nawr, dwi eisiau ffont cryf ar gyfer hwn. Nawr, yr un nes i ddefnyddio o'r blaen, oedd rhywbeth fel Blakely fi'n meddwl. Rhywbeth Blake... O, na ge. Na, ffili bod. Rhywbeth arall. O, mae hwnna'n cool. Bagel. Lyca hwnna. O, na beth fi'n mynd i wsio heddi. Ond gallwch chi hefyd ddefnyddio y ffontiau argymhellyr. Chi'n gweld fan hyn, mae'n gweud argymhellyr. Llwch chi glicio lawr fan hyn a gweld, dyma ni, wneith Express argymell, recommend argymell ffontiau chi. Mae hwnna'n un cool hefyd, fi'n gwybod hwnna. Beth yw'r ffont na? Time Machine, wa! Mae hwnna'n dod o Fangor, lan yn y gogledd yn meddwl. Time Machine, wa! Chi'n gwybod beth? Fi yn licio hwnna, Time Machine wa, a chi'n gwybod, fi'n mynd i ddefnyddio hwnna, fi'n credu ar gyfer yr testyn sy'n mynd o dan bob peth. Fi'n mynd i gofio hwnna, Time Machine, fi'n mynd hwnna'n gret. Ond fi'n moyn rhywbeth cryfach ar gyfer y teitl, ffont mwy cryf, mwy trwm ar gyfer y teitl. Felly allwch chi hefyd clicio ar gweld y cyfan fan hyn. Chi'n gweld, a wedyn allwch chi sgrolio lawr, gweld y gwahanol deitlau. Neu os ych chi'n gyfarwydd gyda chwilio am ffontiau ar apiau eraill, allwch chi hefyd wrth gwrs just clicio fan hyn a sgrolio drwy'r y ffontiau i gyd. Chi'n gwybod beth, oedd yr un bagel na yn cool. Felly fi'n mynd i teipio mewn fan hyn. Os chi'n gwybod enw'r ffont, chi'n chi just dechrau teipio B a G. Na fe, bagel. Ffont na'n cool. Right. Ffont newydd i fi heddi. 2 ffont newydd i fi heddi. Hoffi hwnna. Dwi'n meddwl gen i i'r gair Addunedau i fod i gyd mewn llythrennau bras, mewn llythrennau mawr, prif lythrennau. Felly, allan ni deipio fe to, neu, os na i ddefnyddio cynllun testyn dynamig, chi'n gweld, mae e'n newid ei fod yn brif lythrennau, na fe, yn automatig. Ie, fel na. Addunedau 2020. Mae hwnna'n deitl cryf, cool. Iawn. Right, nawr, fi'n ychwanegu nawr testyn eto ar gyfer fy enw i, a mae hwn yn mynd i fod mewn ffont ysgafnach. Wel, dia mi, pam bod hwn yn rhoi pob blwch testyn yn wyn i fi. Sa'n siŵr gyda chefndir gwyn. Right, felly dyma fe, ychwanegwch chi'ch testyn efo. Fi'n rhoi yn enw i fan hyn, Meredydd Jones, a dywyswch ffont ysgafnach ar gyfer hwn. A dwi'n hoff iawn, rwy'n Time Machine yma, felly dwi'n mynd i clicio ar hwnna. Fi'n cael rhyw hapusrwydd mawr pan fi'n ffindo ffont newydd dwi'n hoffi. Right, na fe. Felly, dwi wedi ychwanegu 2 flwch testyn. Un mewn ffont cryf ar gyfer Addunedau 2025. A wedyn arall wedi mewn ffont ysgafnach. Newch yn siŵr bod e'n un clir ac yn hawdd i'w ddarllen ar gyfer fy... Iawn, right. Welly fi fynd draw i'r iPad i wneud yr un peth. Cymrwch chi'ch amser nawr, ffrindiau, i ychwanegu yr ffontiau yna a 2 flwch testyn. Iawn? Teitl Addunedau 2025 a wedyn is-teitl eich enw chi. Right, draw i'r iPad te i ni gael dala lan fyna.
Dyma ni'n un ôl ar y right pad. Testyn, ychwanegwch eich testyn. Addunedau 2025. Wel, sgwniwch sy'n ni gyd yn cael hwnna iddi bod yn rhoi'r testyn mewn yn wyn i ni ar bapur gwyn, rhyfedd. So, wedi gweld hwnna blaen. Hwnna'n rhyw glitch bach diddorol ar ddechrau'r flwyddyn. Iawn, na fe. Na i just newid maint hwnna am nawr. Gret. Rhywbeth fel yna. Right, nawr te. Ffont. Ewn ni mewn i'r gweld y cyfan o'r ffontiau argymhelliad eto. Dwi'n chwilio rhywbeth trwchus, cryf, rhywbeth pendant, ffont pendant, sy'n awgrymu, fi'n mynd i wneud y pethau hyn eleni. Fi'n mynd i wneud, beth yw'r ffont na? Dim ar gyfer y teitl eto, ond ar gyfer yr is-teitl. Mamelon. Mamelon. Right, fi'n mynd i gofio hwnna, achos Mamelon fi'n mynd i ddefnyddio ar gyfer yr ffontiau gret yn dod lan yn yr argymhelliadau. Argymhellion. Bore yma. Right. Na, so i'n licio un o'r una. Fi'n mynd lawr i sgrolio drwyddo'r ffontiau fan hyn, dwi'n meddwl. Ond fi yn mynd i ddefnyddio'r Mamelon na ar gyfer fy enw i. Sgrolio'n gyflym a gweld y rai sydd yn edrych yn bendant ac yn drwchus ac yn glir. Hwna. Lico hwnna. Na fe. Ffili codi. Na fel o'n i dechrau wythnos ma. Ffili codi yn y bore. Yn rhy gyfarwydd i chysgu mewn dros gwylio Nadolig. Right, ffili codi yw enw'r ffont na. Right, a nawr yw'n ychwanegu un arall. Mamelon oedd enw'r ffont o'n i'n hoffi'r gyfer hwnna. Ychwanegwch testyn, gret, dyma fe. Newid hwnna i Mamelon. Ydw i'n mynd i fod fan hyn yn y rai diweddar. Ydy. Mae'n dda am ddangos y rai diweddar, dwi'n meddwl. A nawr newid hwn i ddweud fy enw i. Licio'r ffont na, mae'n cool. Jones, pop. Na fe, gret. A just symud hwnna draw. A llech chi roi hwn ar y chwith, neu yn y canol falle fel yna. Fi'n licio y golwg na o roi fe draw ar ochr dde fel yna. Llech chi nhw roi fe cyn y teitl. Wel, mae'n Addunedau 2025, Breda Jones yw'r rhaid, felly mae'n fwy synwyr bod ar ôl y teitl yn dweud. Fi'n eitha licio roi fe fyna draw ar ochr dde o dan y teitl, ond newch chi beth i chi meddwl sydd yn edrych yn dda o ran eich dyluniad chi. Iawn, right. Wel, ni'n dod mlaen yn gyflym nawr, sim lot ar ôl gyda ni'n neud ar yr her gyntaf yma. Dewch i ni gael neidio nôl draw i'r porwr. Dyma fe. A beth yw'n ni'n neud nawr yw dyblygu y bocs yma gyda fe enw yno fe, gyda'r ffont ysgafnach, ar gyfer disgrifio fy adduned gyntaf. Felly, rwy'n ni glicio ar y bocs yma sy'n dweud fe enw i, 3 dot le mae'n gweud mwy, a dyblygu. Iawn, clicio ar eich enw, 3 dot, dyblygu. A na fe, dyma un arall fan hyn. Lle lusgo hwn draw nawr, llusgo fe draw, a wedyn allai newid y testyn yna ar gyfer yr adduned gyntaf. Bwyta'n iachus. Nawr, os licen ni hwnna i fynd lawr bod y gair iachus o dan y gair bwyta, allai ddefnyddio'r ddolen hir yma ar ochr y blwch testyn, a jyst cysgo fe draw. Chi'n gweld am hwnna wedyn yn gwthio'r linell i lawr. Os ych chi moyn canoli'ch testyn, cliciwch ar y botwm alinio fan hyn. Yna i alinio hwnna, i'r canol, fel yna. Mae'r maint yn iawn, ond os bydden ni moyn y maint na i fod yn fwy neu'n llai, allan ni ddefnyddio'r ddolen yn y cornel i newid y maint. Ond dwi'n licio cadw maint yr ffont yna, yr un maint a fy enw i ar y top. Iawn? Ni'n gael hwnna'n gysondeb dylunio, le ni'n cadw pethau yn gyson, consistent, ar hyd ein dyluniad. Cysondeb. A mae hwnna'n rhan bwysig iawn o ddylunio. Ni wedi cael siomau arall. Ni wedi cael siomau... Dalwch sownd. Ni wedi cael siomau arall. Dalwch sownd.
Pwy sydd da ni? Pwy sydd da ni? Dyma ni. Bore da, gan blant dosbarth blwyddyn 3 a 4, Ysgol Parc y Bont. Cofion, Mrs Sian Owen. Diolch i chi, Mrs Owen, am eich neges a croeso mawr i chi. Blwyddyn 3 a 4, Ysgol Parc y Bont. Hei, blwyddyn 3 a 4, na gys eisiau chi wneud, ewch chi nawr i ddysgu blwyddyn 5 a 6 fel i wneud y poster addunedau yma. A fyddwch chi wedi cael eich her Ysgol Express gyntaf chi yn y bag. Pecyn swag i'r ysgol, a chi un treian o'r ffordd i barti pizza. Felly, ewch chi ddysgu blwyddyn 5 a 6, dangoswch i nhw, so nhw'n gwybod, so blwyddyn 5 a 6, sy'n clem dyn nhw, se. Ewch chi ddangos i nhw fel i wneud e. Right, iawn, na de, sori nes, fi'n rhoi trwbl i chi fyna, fi'n rhoi jobs i chi fyna. Right, ewch chi cael dyblygu hwn nawr, bwyta'n iachus, 3 dot, dyblygu. Chi gweld? Rhywun beth to, symud e lawr. A chi'n gwybod fi'n wneud rhywun beth to, 3 dot, dyblygu. Right, nawr te. Nawr te, beth yw'r un nesaf? Wel, ymarfer corff yn fwy aml, yn amlach. Iawn? Ymarfer corff yn fwy aml. Allen i ddweud amlach, ond dwi'n meddwl bod yn fwy aml yn rhoi'r neges na'n gyrraedd. Neu jyst mwy o ymarfer corff. Lle chi symleiddio'ch addunedau. Neu jyst ymarfer corff. Right. A wedyn, yr un olaf, chymod, sy'n pwynt i fi drio gweud darllen bob nos. Chymod, allan ni, beth sy'n stopo fi mewn gwirionedd rhag darllen bob nos? Just cwpl o dilennau. Oce, gwan, darllen bob nos. Mae'n rhaid i hwnna ddechrau heddi de, achos sa'i di wneud na hyd yn hyn ar hyd 2025. Right, na fe, dyna ein teitlau ni mewn. Iawn, felly rhowch eich disgrifiadau mewn o dan bob eicon. Draw yr iPad i wneud yr un peth. iPad, dyma ni. Right. Yr iPad. Nawr te, tap ar fy enw i lan fyna ar y top. Tap. 3 dot, dyblygu. Llusgo hwnna lawr. A wedyn tap mewn fyna. A dewch ni gael gwared hwn. Right. So, y ffôn yw hwn. Dwi jyst yn mynd i roi cadw mewn cysylltiad. Cadw mewn cysylltiad. A chi'n bod pan i chi yn ffonio, chi'n bod, rhywun chi heb siarad gyda'i spel, a chi'n dod bant o'r ffôn, a chi'n meddwl, wel, pam dwi ddim wedi wneud hwnna cyn nawr? Oedd hwnna mor hyfryd i siarad y person yna, a ddim mor rwydd jyst i godi'r ffôn a galw rhywun. Pam dwi ddim wedi wneud hwnna cyn heddi? Fi wastad yn dweud hwnna yna, a wedyn mae'n rhyw 3 mis cyn bod fi'n wneud eto. Felly fi'n mynd i drio cadw mewn cysylltiad gyda theulu a ffrindiau yn fwy eleni. Right. Hwn. Coginio rhywbeth newydd. Coginio rhywbeth newydd. Nawr te, gret. A wedyn na i ddyblygu hwn. 3 dot, dyblygu. Chi'n bod beth? Mae gweld eicon y piano yn ala fi dwmlo'n eog. Ymarfer y piano. Wel, fi'n bod yn onest â chi. Iawn, mae'n emosiynau fan hyn ar arddangos i chi gyd. Fi yn twmlo wael bod fi ddim yn ymarfer y piano fwy aml. Does dim esgus da fi. Does dim esgus da fi o gwbl. Right. Na fe. Y testyn wedi wneud ar gyfer hwnna. A dyle addunedau ddim bod yn bethau sy'n wneud i chi dwmlo, chi'n bod, dan bwysau neu yn tymlo'n eog, chi'n bod. Dyle addunedau fod yn bethau positif i chi'n moyn wneud. Iawn, bethau i chi'n moyn wneud. Right, nôl i'r porwr te, ar gyfer symud ymlaen. Nawr, ni just iawn o ben gyda hwn ar gyfer y weithgaredd gyntaf. Nawr, be ni wedi wneud yw i fi mynd i
chwilio am gefndir yn gyntaf, background, cefndir i'r dudalen gyfan. Felly, i chwilio am gefndir, dwi jyst yn mynd i ddod draw i'r elfennau ar y chwith, clicio fyna, a i ni yn mynd i fod yn chwilio am y cefndiroedd. Felly, elfennau ar y chwith, lan ar y top, chi'n gweld mae'n dweud cefndiroedd. Clic ar hwnna, cefndiroedd. Nawr, dwi'n meddwl bod rhyw fath o rhyw naws papur neu rhywbeth fel yna. Felly, chi'n chwilio am paper, mewn yna. Dyma ni, mae yna bapur gwahanol, fan hyn, mae rhain yn cool, yn dyn nhw. Ie, fi licio'r un yma sydd wedi sgryncio lan i gyd. Fi licio hwn hefyd, chi'n bod fel papur nodiadau, notepaper. Felly, jyst chwiliwch am y gair paper. A wedyn chwiliwch am rhyw gweiad yw texture. Gweiad i chi'n mynd i hoffi fel cefndir i'ch dyluniad chi. A na i fynd am rai gwahanol ar yr iPad ac ar y porwr. Ie, dwi'n licio'r papur boxes yma. Fi yn licio'r un. Ie, hwnna'n cool. Fi'n licio hwnna. Great. Right, a'r cam nesaf wedyn, a hwn yw'r cam olaf yn yr her gyntaf, yw yr cylchoedd lliwgar. Chi'n cofio ar yr enghraifft, a mae'n mynd i wneud lot o waniad. Ar hyn o bryd, sydd lot o liw fan hyn gyda ni, os e? Ar yn dyluniad ni. Felly, beth ni moyn wneud yw uwcholeuo'r 3 adduned, neu ta bynnag faint o addunedau sydd â chi, gyda chylchoedd yn y cefndir. Felly, eto yn yr elfennau, ar y chwith, oedd hwnna'n anodd i ddweud am ryw reswm, ewch lan i'r top, y drws nesaf i'r cefndiroedd, fe welwch chi'r siapiau. Felly, cliciwch ar siapiau, a dyn ni'n moyn paper, felly gael gwared ar yr chwiliad na, a dyma ni, dwi eisiau just cylch solid. Felly, os na i sgrolio draw ar y cylchoedd, clicio draw, chi'n gweld, dyma ni, draw, ffordd arall, hwn yw'r un dwi eisiau, just cylch solid mewn un lliw. Clic ar hwnna. Right, nawr, mae wedi ychwanegu fe yn ddi ar hyn o bryd. Felly, na newid lliw yr cylch. Clicio draw ar y chwith, le mae'n gweud llenwi. A na i fynd i mwy o liwiau. A just dywyswch liw. Dwi'n licio rai cynta yma, yn y golofn gynta yma, rai golau yma. Allech chi dewis bod pob cylch yn yr un lliw os ych chi eisiau, neu dewis gwahanol liwiau. Felly dwi'n mynd i fynd am yr glas golau yma fan hyn. Gret. Nawr te, dwi'n mynd i ddod draw o hwnna. A dwi ddim yn moyn i hwn i fod yn rhy daclus. Felly dwi eisiau bod bod darn o'r pinafol felly yn gwthio tu hwnt i'r cylch. Falle bod rhywfaint o'r cylch yn mynd i fod tu ôl y testyn. Falle bod chydig bant i'r ochr chwith fel hyn. Rhywbeth fel yna. A'r peth ola sy'n eisiau newid yn yw wneud siŵr bod y cylch yma yn mynd reit i'r cefn, tu ôl i bopeth. Felly mae yna ddwy ffordd i wneud hwn. A'r ffordd dwi'n licio wneud yw llusgo fe yn y stac heinau o'r top i'r gwaelod. Y ffordd arall, allwch chi glicio ar y 3 dot mwy fan hyn a dewis anfon i'r cefn. Wedi anfon hwnna i'r cefn. A dwi'n licio bod hwnna chydig yn aniben bod e ddim roet yn y canol fel hyn. Bod e, chi'n bod, math hyn o beth. Fi'n licio hwnna. Licio'r golwg yna fan hyn bod y smotiau ddim cweit wedi alunio'n berffaith gyda'r testyn a'r chi. Right, unwaith chi'n hapus yr smotyn cynta, cliciwch arno fe, a dyblygwch e. Cliciwch ar dyblygu, a llusgwch yr un newydd, a dyle fe fod yn y lle cywir wedyn ar waelod y stac heinau, a llusgwch e i'r un nesaf. Felly, le fi'n ni roi'r nesaf, felly fel hyn. Fel yna, felly, Ie, fi licio fel yna gyda'r gos yn pipo mas ar y gwaelod fyna. Dyblygu eto. Lawr o fe i fyna. Gret. Nawr cofiwch, allwch chi hefyd newid lliw yr smotiau yma. Gan ddod draw yn hyn. A fi'n ôl, fi'n canol yma. A dyna ni. Dyna ni, fel yna. Right. Felly, a fi draw i'r iPad nawr, pidwch y phoeni, dim hast, a i draw i'r iPad i wneud hwnna nawr. Felly, y camau ni wedi wneud yw, y cam cyntaf nes i oedd roi cefndir i'r dudalen, gan fynd i'r elfennau i'r cefndiroedd, chwilio am paper, a wedyn nes i fynd i'r elfennau eto a'r siapiau y tro yma,
dod o hyd i'r cylch soled, a wedyn rhoi hwnna mewn, dewis yr maint a'r lliw, a unwaith chi'n hapus dy hwnna, danfon ar y cefn, unwaith chi wedi danfon i'n cyntaf i'r cefn, dyblygwch hwnna ar gyfer y rai eraill. A os chi moyn newid y lliw, allwch chi newid y lliw. Right, draw yr iPad te. Dyma ni. Right, cefndir y dudalen yn gynta te. Felly dwi'n mynd i fynd i'r elfennau. Cefndiroedd ar y top. Chwilio fewn hyn am paper. Paper. Ai, am rhywbeth gwahanol trwy'n. Felly'r papur mae wedi sgrwnsio lan. Ie, mae hwnna'n cool. O, fi'n gwneud fel cardfwrdd yma. Gyda rhygnau yna fe. Na fe, hwnna'n iawn. Right. Wedyn, dwi'n mynd i fynd drws nesau le mae'n dweud siapiau. Cael gwared ar y chwiliad paper yma. A dwi eisiau, dyma ni, yn y circles, ar yr iPad, yr un cyntaf yw e. Chi'n gweld y cylch D solid. Tap ar hwnna te. A dyma fe fan hyn. Nawr, os chi moyn ailfeintio, sa'n credu nes i ar y poror, dwi'n meddwl oedd e jyst digwydd bod y maint cywir beth bynnag, ond allwch chi ailfeintio'r cylch. A fi'n licio wneud e fel bod e'n ddim yn ddigon mawr i orchuddio'r cyfan. Fel bod darn o'r hun yn gorfod gwthio mas o'r cylch. Na fe, dewis y lliw, mwy o liwiau, dyna ni. Fi'n hapus hwnna nawr, felly dewch i ni gael 3 dot anfon i'r cefn. Gwych. A nawr dyblygu, llusgo fe draw. Chymod beth, pam na i newid y lliwiau nawr wrth bod fi'n mynd. Syniad da am yr edydd. Diolch yn fawr ti. A wedi dyblygu eto, draw o fe, newid y lliw. Mor syml a na. Ei, chi'n bod beth yn ngofis i wneud ar yr iPad? Oedd enwi fy ffeil lan ar y top fan hyn. Ond dim ots, achos mae Express yn arbed popeth drwy'r amser. Felly, Addunedau 25. Iawn. Wedi wneud. Felly, dyna ni ein her gynta ni o greu poster Addunedau wedi wneud. A falle bod chi fwy na bys dy fi, neu llai, neu chymod, falle bod 3, 4, 5, 6 adduned gyda chi. Felly, fi'n siŵr bod eich dyluniadau chi gyd yn edrych yn wahanol iawn. Ac yn sôn am hwnna, athrawon, os ydych chi yn rannu unrhyw beth ar y cyfryngau cymdeithasol, bod chi wedi bod yn cymryd rhan yn y sesiwn yma heddi, yna fydden ni yn dwlu gweld eich gwaith chi. Felly, os ych chi yn digwydd bod yn rannu rhywbeth ar y cyfryngau cymdeithasol, yna tagiwch fi mewn fel bod fi'n gallu gweld addunedau eich dosbarth chi. At Adobe for Edu, at Ysgol Ddigidol, neu at Meredydd J, neu Meredydd Jones. Tagwch fi mewn fel bod fi'n gallu gweld beth chi wedi bod wrthi yn dylunio heddi. Byddwn ni'n dwlu gweld eich dyluniadau chi. Right, dyna'r her gyntaf te. Yn y bag, yn y cwdyn, fel maen nhw'n dweud. A ni'n barod i symud ymlaen nawr i'r ail her. Nawr, mae'r ail her yn defnyddio'r her gyntaf. A weithiau mae'r ail her yn rhywbeth ni'n dechrau o'r newydd. Ond heddi mae'r ail her yn adeiladu ar ben yr her gyntaf yma. Nawr, tra bod fi'n rhoi ychydig o amser i chi falle i just orffen eich her gyntaf chi, dych chi'n gael just sôn yn gyflym am beth sy'n mlaen wythnos nesaf. Felly, wythnos nesaf, dydd Mawrth nesaf, mae yna hyfforddiant ACE Level 1, athrawon, os lyciach chi ddod i hwnna, mae hwnna'n ddatblygiad proffesiynol, rhad ac am ddim o 4 o'r gloch yn y pnawn tan 4:30, a i chi'n cael tystysgrif datblygiad proffesiynol a bythodyn digidol ar gyfer ACE Level 1. Lle chi roi hwnna yn eich blaenoriaethau datblygiad proffesiynol a dod, a byddech chi wedi gorffen mewn awr a hanner. Os lyciach chi ddod i hwnna, just staff ewch i ace.express.cymru a ewch chi gofrestru fyna am yr hyfforddiant yna. Wedyn, mae hwnna ddim wrth. A dydd Mercher nesa, mae hi'n wythnos arbed ynni wythnos nesa. Chi'n bod wythnos arbed ynni. Felly mae yna ni wers fyw bore dydd Mercher nesa am 10:30 fel yr un yma. Felly os lyciach chi ddod i'r wers fyw wythnos arbed ynni, athrawon newch yn siŵr bod chi'n cofrestru gyfer y sesiwn gan fynd ar weinwyr.express.cymru. A fyna wrth gwrs allwch chi weld yr holl sesiynau sydd ar gael rhwng nawr a
dechrau mis Mawrth. Iawn, ni'n mynd lan i ddiwrnod y llyfr ar y ffurflen. Felly, mae hwnna'n cynnwys, chymod, dyddiadau mawr fel diwrnod y llyfr, sesiwn gwylddewi, iawn, a gwylwch fyna, mae gwylddewi'n syrthio yn ystod hanner tymor, felly gwylwch dyddiad ar gyfer sesiwn gwylddewi, a mae dyn ni diwrnod defnyddio ryngrwyd yn fwy diogel, mae hwnna'n un mawr hefyd, felly ewch draw fyna athrawon i archebu lle ar gyfer y sesiynau na. Atgoffa chi hefyd am yr wyl ffilm? Gwylffilm 25.express.cymru. Hei, ac yn olaf, os chi'n gwylio hwn ar YouTube, yna, please, athrawon, allwch chi hoffi'r fideo yma a wneud siŵr bod chi wedi tan ysgrifo i sianel YouTube yr Ysgol Digidol. Mae'n help enfawr. Fi'n gwybod dwi'n mynd weld fel bod e'n lot o help, ond mae'n wirioneddol yn help enfawr i ni gael mwy o ysgolion i ddod i'r sesiynau yma os ych chi'n hoffi'r fideo ac yn tan ysgrifo i'r sianel. Mae'n jyst yn dangos ei fwy o bobl wedyn. Ac yn ni gadw nhw mlaen i fynd am byth wedyn. Right, dewch ni mynd mlaen i'r ail her. Yn credu bod fi wedi siarad y gofyn yna i roi amser i chi orffen eich her cyntaf. Felly dewch ni gael mynd ymlaen i'r ail her. Nawr te, o'r iPad yw hwnna, mi eisiau fi newid draw i'r porwr. Nawr, beth yw'r ail her? Cwestiwn da, dewch ni gael sgrolio lawr te ar y dudalen heriau. Wel, right, i ni mynd i fod yn ychwanegu animeiddiad, falle cymeriad sy'n siarad, troslais falle? Falle ddim, falle newn ni just neud y cymeriad sy'n siarad, hwnna fwy o hwyl. A cherddoriaeth gefndirol. Nawr de, animeiddio'r testyn, cymeriad sy'n siarad, cerddoriaeth gefndirol. Right, 3 pheth de. Iawn, a mae da ni... mae da ni rhyw 5 munud ar 20 ar ôl popeth yna, digon amser. Right, dewch ni gael animeiddio. Nawr, dwi eisiau cadw y poster yma fel mae e. Iawn, felly be ni'n mynd i wneud yw, chi'n gweld am fan hyn ar y top, mae'n dweud tudalen 1 allan o 1, ychwanegu teitl. Cliciwch mewn yna, a jyst gaelwch hwn yn poster. Iawn, a clicio ffordd. Iawn. A be fi'n ni'n gwneud nawr yw dyblygu hwn o fewn y prosiect, fel bod ni'n cadw hwn fel mae e, a wedyn ar y copi o hwn ni'n mynd i ychwanegu yr animeiddiad, y gerddoriaeth a'r cymeriad sy'n siarad. Felly, i ddyblygu hwn yn bwysig, i ddyblygu'r tudalen yma, beth sy'n eisiau chi wneud yw dod lan i'r cornel top ochr dde, i ble mae'n dweud ychwanegu, a dewis dyblygu. A chi gweld beth sy'n digwydd? Na fe, mae tudalen 1 yn gwthio i'r ochr, a ni nawr ar dudalen 2. A ni'n mynd i alw hwn, nid yn poster, ond yn animeiddiad. Iawn, nawr te. Llwn ni newid pethau fan hyn, nawr chi gweld, heb strwa y gwaith i ni'n gwneud ar y poster. Os chi'n mynd nôl i'r poster nawr, chi'n gweld, mae dyn ni fotwm nôl fan hyn. Dyma'r poster, mae'n gweud ar y top, tudalen 1, poster. Mlaen, tudalen 2, animeiddiad. Chwy'n gwneud ar yr iPad hefyd i roi amser i chi, achos mae hwnna'n gam bach, chydig bach yn gymleth yn dweud. Right, dyma'r iPad. Lan o'r cornel top ochr dde, chi'n gweld y botwm bach plus, dyblygu. Na fe? Right, nawr, eisiau fi, tudalen 2 yw animeiddiad. Iawn. Hwna di wneud. Nawr, ar yr iPad, does dim dach i'r botwm bach na nôl ymlaen. Iawn? Sy'n bach o boen na dweud y gwir. Felly, ar yr iPad, mae rhaid i ni i tapo ar y top fan hyn, ar y botwm, yn y top ochr dde, drws nesau ble mae'n gweud 71%. Cornel top ochr dde, chi'n gweld mae'n gweud rhif 2. Yn dangos bod 2 dudalen yn ni. Tapo ar hwnna, a dyma fel i ni yn mynd nôl ymlaen rhwng tudalennau. Tudalen 1 yw'r poster. Na fe. Os fi moyn mynd mlaen i tudalen 2, mae rhaid i fi fynd i'r botwm bach na ar y top a dewis yr animeiddiad. Iawn? Right. Sorted. Nôl i'r porwr de, i ni gael animeiddio. Right, wel. Dwi'n ni ddewis y testyn yma fan hyn. Iawn? Clic ar y testyn. A dwi'n mynd i sgrolio lawr, reit lawr, a chi'n gweld ar y gweilo mae'n dweud animeiddio. Cliciwch ar hwnna. Nawr, allwch chi animeiddio pob peth ar eich tudalen chi un ar y tro. Felly allai animeiddio'r
teitl, fy enw i, yr disgrifiadau, yr eiconau, a'r cylchoedd ciwgar, allai wneud nhw'n gyd yn unigol, wrth just glicio arno nhw, sgrolio lawr, animeiddio. Iawn? Ond, mae hefyd opsiwn ych chi i animeiddio'r cyfan mewn un clic. Felly, dewch i ni gael gweld sy'n hwnna'n disgwyl. Chi'n gweld? Felly, sy'n ots beth fydden ni wedi clicio mewn gwirionedd, nes i dewis y teitl, allai chi wedi dewis unrhyw beth. O, unwaith chi'n sgrol lawr y dewis animeiddio, ar y top, chi'n gweld mae'n y fotwm sy'n dweud animeiddio pob un. Animeiddio eich dyluniad cyfan mewn un clic. Felly, cliciwch ar hwnna. Na re, a mae da chi 5 dewis. Os chi'n hofran drosto nhw, dwi ddim yn neud e. Right. Os yna'n glicio arno nhw, allwn ni weld nhw. Felly, dyma blodeuo. Dewch ni gael gweld sut mae animeiddiad blodeuo. Licio hwnna. Beth am codi? Licio hwnna hefyd. Am gleidio. Hwnna yn ffefryn ni ar hyn o bryd. Popio. Cool. A rhaeadr. Dwi'n mynd i fynd am gleidio, dwi'n meddwl. Dyna ni. Mae hwnna'n gred. Chi'n gweld, a nawr, lawr ar y gweilo, mae da ni linell amser fan hyn nawr. Chi'n glicio ar chwarae. A ni'n gweld bod pob darn o'r dyluniad yn animeiddio mewn ar wahanol amser. Iawn, felly mae'r animeiddiadau un clic na yn gred, yn dyn nhw, ar gyfer wneud eich animeiddiau chi edrych yn broffesiynol gyda just un clic. Right, fi'n mynd draw i'r iPad nawr. Felly, arbrofwch gyda nhw, dewyswch pa un o'r eina sy'n well gyda chi. Right, dyma fi ar yr iPad. Felly, dim ots be dwi'n clicio yno, fel ddweud i, felly dewch i fi gael clicio ar y ffôn am nawr. Animeiddio, a dyma ni, lan o'r top, animeiddio pob un. Dewis hwnna. A chyfo beth, o'n i'n licio hi'n popio hefyd, yn ei drio hwnna. Ond allwch chi jyst clicio ar rai gwahanol i weld nhw. Popio yw'r boi ar gyfer hwn. Na fe, gret. Iawn, allai glicio chwarae wedyn i weld yr animeiddio. Mae hwnna'n ffantastig. Reit, iawn. Felly, dyna ni wedi animeiddio ein testyn a ein delweddau hefyd. A'r cylchoedd lliwgar. Felly, nesa, i ni'n mynd i ychwanegu cymeriad. Ni'n mynd i ychwanegu cymeriad cartŵn. Felly, nôl i'r porwr. Dyma ni. A felly beth ni'n moyn wneud, mae eisiau dechrau meddwl am beth mae'ch cymeriad chi'n mynd i ddweud. Felly mae'n cymeriad i'n mynd i ddweud, dyma fy addunedau ar gyfer eleni, a'r un pwysica yw i ymarfer corff yn fwy aml. Dwi'n meddwl, o'r tri na, yr un dwi'n meddwl sy'n fwyaf pwysig yw ymarfer corff yn fwy aml. Felly, allech chi ddweud nhw gyd, neu allech chi just ddweud, fe nhw yw Meredydd Jones, a dyma fy addunedau ar gyfer eleni. Stop. Neu just, dyma fy addunedau ar gyfer eleni. Dyma addunedau 2025. Chwch chi'n neud beth i chi'n dweud fan hyn yn syml, neu os chi'n moyn, chwch chi ddarllen y cwbl bant. Dyma fy addunedau ar gyfer eleni, dwi'n mynd i fwyta'n fwy iachus, dwi'n mynd i ymarfer corff yn fwy aml, a dwi'n mynd i ddarllen bob nos. Iawn? Felly meddyliwch am beth chi'n mynd i ddweud. Unwaith chi'n barod, nawr mae hwn ychydig yn wahanol ar y porwr ac ar yr iPad. Iawn? Ar y porwr ni'n ci'n neud hwn mewn just un clic bron y bod. Le ar yr iPad ni'n mynd i gorfod dod mas o'r prosiect i animeiddio a dod nôl mewn. Felly os ych chi ar yr iPad, just dalwch sownd yn munud achos mae'n chydig yn wahanol i chi. Iawn? Ond ar y porwr, be ni'n mynd i wneud yw dod draw ar ochr chwith i'r cyfryngau. Clic. A lan ar y top, i ni'n mynd i ddewis y tro yma, fideos. A chi'n gweld bod da ni y botwm yma sy'n dweud animeiddio cymeriadau. Iawn? Animeiddio cymeriadau. Felly dwi'n clicio ar hwnna, a nawr, dyma ni, mae'n agor yr app yna i fyny. Nawr, mae'n eisiau bod chi'n gwybod beth chi'n mynd i ddweud, achos mae wedi cuddio y dyluniad, yn dweud. Felly, mae'n eisiau bod chi wedi meddwl, felly cadwch e'n syml, iawn? A fi'n mynd i sôn am ymarfer corff yn fwy aml. Right. Nawr, mae eisiau chi wedyn i ddewis y cymeriad, sa'n meddwl bod fi'n moyn y bychan hyn. Felly, o dan nod, allwch chi fynd i pob un. Iawn. A mae yna rai newydd i gael hefyd sydd yn rai cool. Iawn. Enghraifft, mae da ni Gwyneth.
sydd yn rhyw dywysoges, cool. Billy, chleddyf. Buddugoliaeth, rhywbeth o frenin. Lance, rhywbeth o farchog. Iawn, felly mae yna sets o rai newydd. Mae rhain i gyd yn newydd hefyd. Rhain sy'n eistedd, mae rhain yn newydd. Yna, cool hefyd. A mae rhain hefyd yn newydd. Waw! Mae Barnaby yn cool. Sa'n i gweld rhain o blaen? Gwych. A mae rhain newydd hefyd. Mae set enfawr o rai newydd wedi dod i fewn. A fi'n gwybod bod rai newydd ar y ffordd hefyd. Mae rai newydd hefyd. Right, chi'n gwybod beth? Mae pob un yn newydd eleni lawr i Agnes. Felly mae yna set enfawr o rai newydd. Rhain i gyd. 3. Mae yna 28 o rai newydd gyda ni dros y Nadolig. Sydd yn gret. Felly, allwch chi ddewis un o reina. Neu, chymod, allwch chi fynd lawr trwyddo yr holl gymeriadau. Felly, dywyswch gymeriad lan i chi, pa un i chi moyn. Ond dwi'n mynd i fynd am un o rai newydd yma, dwi'n meddwl. A o'n i'n meddwl bod Barnaby yn edrych yn wych. Felly, dwi'n mynd i ddewis Barnaby. Nawr, newch yn siŵr bod eich cymeriad chi yn ffitio ar... Chi'n gweld, mae gwaelod trad Barnaby ffwrdd o waelod dudalen. Felly, just newidiwch maint eich cymeriad fel bod ni'n gweld y cymeriad i gyd. A sa'n mynd i roi top i ben yn rhy agos i top. Rhaid ofn bod e'n symud i ben a bod e'n tocio fe i ffwrdd. Felly, na fe, rhoi digon o le o amgylch y cymeriad. Yna, cefndir. Mae'n bwysig bod ni'n cael cefndir tryloiw. Felly, ewch draw i cefndir. A dewyswch gefndir tryloiw. Nawr, a maint, dim ots am y maint. Dim ots am hwnna. Nawr, os ych chi'n recordio nawr mewn dosbarth y llawn sŵn, trowch hwn ymlaen, gwella lleferydd. A fydd hwnna'n defnyddio deallusrwydd artificial, AI, i weithio mas beth yw'ch llais chi ac a gwared ar leisiau pawb arall yn y dosbarth. Mae'n wych, mae'n gweithio'n arbennig o dda. Felly, os oes lot o sŵn yn y dosbarth, pawb yn recordio'r un pryd, just trowch hwnna ymlaen fel yna. Nawr, pan i chi'n troi yna ymlaen, mae'n cymryd ychydig fwy o amser i brosesu, a gan bod fi mewn stafell dawel fan hyn, dwi'n mynd i droi fe i ffwrdd. Iawn? Ond os ych chi yn y dosbarth, trowch hwnna ymlaen, a bydd safon y sain lot yn well. Right, dwi'n clicio recordio, a bydd e'n cyfri fi lawr, a wedyn dwi'n mynd i ddweud beth dwi eisiau dweud, a wedyn clicio stopio. Bant yn ni te. Fe enw i yw Meredydd Jones, a dyma fy addunedau i ar gyfer 2025. Yr un pwysica yw i gadw'n heini yn fwy aml. Na fe, nes i ddim gweud ymarfer corff wedi cadw'n heini, ond mae'n anodd. A beth sy'n digwydd nawr yw, os ych chi wedi troi'r gwella lleferydd yna ymlaen, mae e'n mynd i sorto'r sain mas gynta. Wedyn, mae e'n mynd i rando'r beth dwi'n dweud, a mae e'n mynd i gyfannu fy llais i geg y cymeriad. Mae'n mynd i wneud lip sync. Mae'n mynd i animeiddio ceg y cymeriad i matcho beth dwi'n dweud. Iawn? Sydd yn cool. Wedyn, mae'n mynd i rando ar tôn fy llais a benderfynu sut i animeiddio gwyneb a chorff y cymeriad. Iawn, felly os dwi'n swnio'n hapus, bydd e'n gwneud rhyw symudiadau hapus ac yn y blaen. Right, a dyna ni, a nawr mae e wedi ychwanegu hwnna i'r dyluniad. Nawr, fan hyn, falle bydd chi'n ffindo bod rhaid i chi symud pethau o amgylch, a dyna pam mae'n bwysig bod ni wedi cadw yr un cyntaf ar wahân. Felly, dim ots nawr os ydw i'n gorfod gwthio falle yr addunedau draw i wneud lle i'r cymeriad. A falle bydd rhaid i chi wneud rhywbeth yn llai, falle bydd eisiau rhoi conau i fod yn llai. Felly, chymod, newch bach o le nawr. Wps, na, ni ddim eisiau dyblygu hwnna. Newch bach o le ar eich dyluniad, fel bod chi'n gallu gweld eich cymeriad o well. A nawr, na i just rhoi hwnna mewn. A gallu fod yn pipo lan o waelod eich papur, neu yn pipo mewn o'r ochr fel hyn.
A hefyd, falle bod fi'n ei roi fe nôl i gefn y dyluniad tu ôl i'r smotyn yma. Felly eto, llai just clicio ar y 3 dot, anfon i'r cefn. Right, dewch ni gael gweld te. Beth ni'n mynd i gael nawr yw y cymeriad yn animeiddio, ond cofiwch ni hefyd wedi rhoi'r animeiddiadau ar y testyn ag ati. Felly, dewch ni gael clicio chwarae. Fi'n credu bod fi wedi gosod yn iawn bod chi'n clywed popeth. Ond os nad ydych chi'n clywed ymddeiriadau, fi'n credu dylech chi fod yn clywed popeth. Fe enw i yw Meredydd Jones, a dyma fy addunedau i ar gyfer 2025. Yr un pwysica yw i gadw'n heini yn fwy aml. Waw, fi'n dwlu ar hwnna. Mae animeiddi'r cyfeiriadau yma yn un o fy hoff bethau i wneud yn Express, a mae bob tro yn edrych yn wych yn dweud. Mae hwnna yn gret. Right, nawr fi'n mynd i ddangos i chi nawr fel i wneud hwnna ar yr iPad, achos mae just ychydig y fwy cymleth ar yr iPad. Achos ar hyn o bryd ar yr iPad, does dim dan i'r botwm, o dan cyfryngau fideos, does dim dan i'r botwm fyna animeiddio cymeriad. Iawn? Ond ni dal yn gallu neud e, pidwch y ffoi ni, ond na gyd yw ni'n gorfod neud e ar wahân, a wedyn copio fe draw i'r prosiect yma. Iawn? Maen nhw'n gweithio ar ddod ar botwm na mewn ar yr iPad. Maen nhw wedi bod yn arbrofi gyda fe ar y poror, a mae'n wych bod e mewn yna. Felly mae eisiau iddo fe ddod draw i'r iPad cyn gynted o phosib. Right, nawr ar yr iPad, be fi'n ei wneud yw gwasgu ar icon Express i fynd nôl i'r dudalen cartref. A fan hyn, chi'n gweld mae yna'r deilsen fawr las sy'n dweud animeiddio eich llais. Felly fi'n ni tapio'r hwnna, mae'n mynd i agor yr un ffenest na welon ni jyst nawr. Yma ni. Le ni'n gallu dewis cymeriad, cefndir, ac yn y blaen. Right. Eto fi'n i fynd... Na i ddewis un o'r ein newydd, dwi'n meddwl... Pain. Mae nhw'n jyst yn llwytho fan hyn dy fi lan. Mae'n dibynnu ar gyflymdra ar we gyda chi pa mor gyflym mae'r ein yn llwytho. Y lluniau ma'n llwytho. Iawn. Cefndir, un i moyn hwnna fo'n dryloiw. Iawn. Nod, newch yn siŵr bod e'n ddigon bach fel bod e ddim yn cael ei docio i ffwrdd. A wedyn, dych chi'n gweld, allwch chi just tapio trwyddo nhw fan hyn. Rhain oedd yn eistedd yn cool, nag nhw? Look ar ein sydd yn eistedd. Na Barnaby nes i ddefnyddio. Giovanni, mae rai fi weld gwall Giovanni, achos fi'n siŵr bod e'n flapan yn wrth bod e'n symud i pen. Right. Just ailfeintio, newch yn siŵr bod e ddim yn tocio i ffwrdd. Na fe, gret. A fi'n barod i recordio. Nawr te. Gwella lleferydd os oes angen, fyna, a ydych chi'n barod, tapiwch recordio. Nawr, am ryw reswm, pan dwi'n anif y sgrin, di chi ddim yn gweld fy llais sy'n animeiddio hwn, yr box glas o amgylch pan dwi'n neud, ond mae e'n digwydd. Right, dyma fi de, tapio recordio, medden, alaw, alaw, cyfri fi lawr, a bant y fi. Dyma fy addunedau i ar gyfer 2025. Fe enw yw Meredydd Jones, gyda llaw. A fy adduned pwysica i yw i ddysgu i goginio rhywbeth newydd. Na fe. O'n i'n gofio rhoi fe enw. Sdim ot, sdim rai chi roi chi enw. Right, na te, mae'n neud yr un peth fan hyn nawr. Mae e'n mynd i roi fy llais i, symud gwyfyser cymeriad, i fod yn unol gyda'r llais i. Mae e wedyn yn mynd i animeiddio y corff a'r pen ac yn y blaen yn dibynnu ar tôn fy llais i. Iawn? Mae hwn mor felly yn debyg iawn i be ni'n neud ar y porwr, yn dweud. Felly, y cam nesaf sydd yn wahanol. Iawn? Dyma ni, mae bron yn barod. Mae'n gweithio'n eitha cyflym, yn enwedig os mae'ch clip sain chi'n ddigon byr. Os ych chi'n siarad llwyth, os ych chi'n enghraifft yn adrodd eich holl addunedau, wel, mae hwnna'n hirach, a mae hwnna'n mynd i gymryd mwy o amser wedyn i brosesu. Dyma ni, right, mae hwnna'n barod. Nawr, dyma beth sy'n wahanol. Nawr, ar y porwr, chi'n cofio, oedd e jyst yn rhoi hwnna'n syth wedyn ar y prosiect. Beth i ni'n gofyn wneud yw, mae angen i ni tapio ar agor yn y golygydd. Iawn? A mae e'n mynd i agor e o fewn prosiect i hun ar Express. Dych chi'n cael gweld? Dyma fy addunedau i ar gyfer 2025. Fe enw yw Meredydd Jones, gyda llaw. Right.
Dwi'n mynd symud fyna. Dwi'n meddwl bod oedd e dal yn llwytho. Na pam. Ie, na ni. Mae wedi llwytho nawr. Tre to. O, mae dal yn llwytho, dwi'n meddwl. So fe'n ei sŵn nawr. Pan o'n i'n... Ie, na fe. Pan dwi'n sgrwbio fel hyn, dwi'n cy gweld yr animeiddio. Allai glywed e gyd, please? Ni gael gweld. Dyma fa Addunedau i ar gyfer 2025. Fe nhw yw Meredith Jones gyda llaw. A fy adduned pwysicau yw i ddysgu i goginio rhywbeth newydd. Great. Right. Now, beth sy'n eisiau fi wneud nawr yw cael yr clip yma o'r prosiect yma nôl draw i ble mae'r addunedau. Felly, beth sy'n eisiau wneud yw defnyddio copio a glido, copy and paste. Iawn, fi siŵr chi wedi wneud hwn ar apiau eraill o'r blaen. Felly, tapiwch ar eich cymeriad. Dim ond yr iPad yw hwn gyda llaw. Os ych chi ar y porwr, ddim angen bod chi'n gwneud y camau yma. Ond ar yr iPad, fe eisiau ni tapio ar y cymeriad. A yn y 3 dot, yn y wislen 3 dot na, mae eisiau ni ddewis copio. Copio. Right, mae hwnna wedi copio hwnna. Nawr, dwi'n mynd i fynd nôl i'r dudalen cartref gan glicio ar Icon Express, cornel top ochr chwith. Iawn? A dwi eisiau agor y prosiect i dwi wedi bod yn gweithio yno fe yn ddiweddar. A mae lawr y gweilod yna, chi'n gweld diweddar reit ar weilod y sgrin. Drws nesaf eich cymeriad chi, bydd eich addunedau chi. Felly na i agor hwnna nôl lan. Neu'n siŵr bod chi ar yr ail dudalen, fi chi gweld ar y top fyna, mae'n gweud dudalen 2 allan o 2 animeiddiad. A be dwi'n neud ar hyn yw, dwi'n pwyso misi lawr tu allan i'r cynfas. Felly ar y llwyd, tu allan i'r papur, dala mis lawr, gwasgu'n hir ar yr iPad, a nawr allai ddewis glido. A mae hwnna nawr yn glido yr animeiddiad na'r cymeriad i fewn i'r prosiect. Right, a chi'n gweld mae'r cylch na'n yn troelli yn dangos bod e, na fe, yn meddwl amdano fe. Nawr, os ai golygu'r llinell amser, dyma ni cael weld y linell amser gyfan nawr, a cael chwarae fe. Dyma fa Addunedau i ar gyfer 2025. Fe nhw yw Meredith. Right, nawr, mae eisiau fi ymestyn yr olygfa i fod yr un mor hir ar cymeriad. Chi'n gweld, mae dy fi'r ar y gweilod yr llinell amser, dyma'r olygfa, ond chi'n gweld, mae'r cymeriad yn mynd lot yn hirach. Felly, tap ar yr olygfa ar y llinell amser, a llusgo hwnna mas tan bod ni'n cyrraedd diwedd clip y cymeriad. Diwedd clip y cymeriad, fyna. Na fe. Eto, ar y porwr, o ddim angen i fi wneud na. Fyna. Mae'n neud hwnna i chi gyd yn automatic ar y porwr. Iawn? Ar yr iPad, mae tymau bach o waith twtio gyda ni'n neud. Iawn. A to, yn credu bod eisiau just, chi'n bod, symud peth o amgylch, neud tymau bach o le. O ie, mae eisiau danfon y bachan yn i'r cefn, ond oes e? 3 dot, anfon i'r cefn, na fe. Iawn? Felly, dyma pam nes i wneud y copi yna, achos, chi'n bod, i fi yn newid y dyluniad, dwi'n newid lleoliad pethau. Na fe. Peidiwch bod ofn wneud eich cymeriad yn fwy, iawn? A, chi'n bod, mae'n edrych yn cool bod yw gwallt tu ôl y teitl am hwnna. Fi'n licio hwnna. Right, ych chi gael trio hwnna na re? Dyma fa Addunedau i ar gyfer 2025. Fe nhw yw Meredith Jones gyda llaw. A fy adduned pwysicau yw i ddysgu i goginio rhywbeth newydd. Right, great. O, mae hwnna'n wych. Fi'n dwlu ar y ddau na, ar yr iPad ac ar y porwr. Wel, a ni wedi cyrraedd ein cam olaf, sef cerddoriaeth gefndirol. Felly, dewch ni gael neidio draw i'r porwr, i gael neud hwn, a mae hwn gwmws rhywun peth ar y porwr a ar yr iPad, iawn? Yr un peth. Dyma fi ar y porwr, i ychwanegu cerddoriaeth, na gyd ti eisiau fi wneud yw dod draw eto i'r cyfryngau ar y chwith. Cyfryngau, lan ar y top, fe welwch chi sain. A mewn fan hyn, fe welwch chi wedyn wahanol fathau o sain. Cerddoriaeth acwstig, cerddoriaeth gefndirol, cerddoriaeth y blues, cerddoriaeth bres, clasurol, bach o ganu gwlad, bach o cerddoriaeth dawns, bach o cerddoriaeth y disco, electronic. Felly, dwi jyst yn mynd i ddewis un o'r ein. Dwi'n electronic, felly yn edrych hwnna. Gweld y cyfan.
A nawr allai ddewis un o'r rhain. Fel hwnna, hwnna'n un eitha cyffroes. A felly llwch chi ryndo nhw gan glicio ar y botwm chwarae fel hyn. A pan ych chi moyn ychwanegu un nhw, cliciwch ar enw y trac. A na fe mae wedi rhoi fel awr fan hyn ar eich llinell amser chi. Yr unig beth yw, bydd e'n ychwanegu fe eich llinell amser chi ar lefel sain 100%. Nawr en. Sym eisiau bod e mor grif yna, achos mae'n llais i hefyd gyda ni. Felly os mae'r gerddoriaeth ar 100%, bydd ei ddim yn clywed yn llais i'n ddigon clir. Felly dwi'n mynd i ddod lawr y lefel y gerddoriaeth rhywle rhwng 10 ac 20, felly rhwng y 15 na, iawn? Felly yn agosach at 10, felly yna i rhyw 12%. Checko'r lefel sain na te, wel os mae'r lefel y gyddoriaeth na yn addas. Fe nhw yw Meredydd Jones, a dyma fy addunedau i ar gyfer 2020. Ie, gred. Nawr ar y diwedd, mae'r gyddoriaeth na jyst yn mynd i stopio'n stond. Gwrandwch ar hwn. Fwy aml. Wp, fel na. Felly, os ych chi moyn iddo fe i fod yn fwy proffesiynol, rydyn ni yn mynd i bylu hwnna mas, fade out, pylu allan. Mae 2 eiliad bach yn hir, felly, na i fynd lawr un eiliad. Trio ni hwnna nawr. Sylwch, mae'r gerddoriaeth yn pylu allan, fade out. Yr un pwysica yw i gadw'n heini yn fwy aml. Mae hwnna tipyn fwy proffesiynol na bod e jyst yn stopio'n stond. Right. Sa'n mynd i'r un peth ar y right bar, achos mae gwmws yr un peth. Iawn, draw i'r cyfryngau, sain, dewis e, clic, a newid lefel y sain, chi'n ben. Right, ni'n munud drosto. Felly, ni wedi dod i ben gyda'r ail her. O ran rannu'r rhain wedyn, iawn, allwch chi lawrlwytho gan clicio ar yr icon lawrlwytho. Allwch chi lawrlwytho hwn fel MP4, MP4. Os chi wedyn yn mynd nôl i dudalen 1, allwch chi fod yn lawrlwytho hwn fel PNG, neu fel PDF, os ych chi'n mynd i argraffu. Neu, os ych chi moyn dangos y ddau beth gyda'i gilydd, allwch chi glicio rhannu a dewis dolen gweld yn unig, bydd hwnna'n creu URL, creu cyfeiriad gwe, unrhyw sy'n clicio ar hwnna, byddwn nhw wedyn yn gweld eich poster chi, ond hefyd yn gallu clicio ymlaen i'r ail dudalen a gwylio eich animeiddiad chi a clywed eich llais chi yn treithi. Right, felly, dyna fel ni'n rhannu fe, a dyna ni wedi cyrraedd diwedd ein gwers gyntaf ar gyfer 2025. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Ni wedi defnyddio llwyth o sgiliau hwylus heddi ar rhain. Cofiwch nawr, wythnos nesaf, bod hi'n wythnos arbed ynni. Dewch yn hi i'r wers yna sydd â ni wythnos nesaf. Cofiwch athrawon bod â ni hyfforddiant ACE Level 1, os liciwch chi ddod i hwnna hefyd. Defnyddiwch y dolenni ace.express.cymru athrawon i ddod i'r hyfforddiant. Arweinwyr.express.cymru i gofrestru gyfer sesiynau gwersi byw, a cofiwch hefyd ewch draw i gwyl ffilm 25.express.cymru os liciwch chi gael mwy o wybodaeth am y gystadleuaeth ffilm i ni yn rhedeg, a bydd hwnna gyd yn dod i ben yng nghanol mis Ebrill. Right, diolch i chi am ddod. Welai chi ar sesiwn arall cyn bo hir siŵr o fod, ond am nawr, hwyl am y tro, blwyddyn newydd dda i chi, a welai chi ar wers fyw arall yn y dyfodol. Hwyl, ta-ra ffrindiau!